Пожалуйста, давайте. И. Этнолуннэзӧ Кудымкарскӧй районлӧн Кекури деревняысь «Бичир» нима народнӧй фольклорнӧй ансамбльлӧ тырис 25, 25 год. Медодз лунсянь сьыланкыв коллективӧ ветлӧ Раиса Мехоношина. Ансамбльлӧн история пондӧтчис деревнялӧн учӧт вежалунсянь. Александра Алексеевнаыс уджаліс техничкаӧн, уборщицаӧн, это, клубас. И, но сійӧ пырисджык дак собрала своих подружек. Александра Алексеевна Климовалӧн кокньыд кисянь и пондӧтчис «Бичир» нима фольклорнӧй ансамбльлӧн гажа да тыра творческӧй олан. Александра Алексеевна быдӧс олан уджаліс школаын, вӧлі ӧддьӧн талантливӧй да активнӧй мортӧн. Веськӧтліс «Бичирӧн» 20 год гӧгӧр да пуктіс сылӧн творческӧй зоралӧмӧ ыджыд пай. Куимӧт год ветлӧ коллективӧ Леонид Бажин, сылӧн гармонья кольлалӧ коллективлысь быд сьыланкыв. Коллективыс мен полностью клиничӧ, ӧддьӧн бур, уважайтӧны ӧддьӧн, гостеприимнӧй, короче. Ӧддьӧн бур коллективыскӧд уджавны. Чулалӧм годдэзӧ коллективӧн керӧм ыджыд творческӧй удж, аддзӧм да ловзьӧтӧм не ӧтік важ сьыланкыв. Талуння лунӧ репертуарын нія 90, 90 гӧгӧр, унажык кыскӧда коласын коми кыв вылын. Ме ӧддьӧн любита кывсӧ миян весь, роднӧй кывсӧ. И сьывам ми ассьыным песняясӧ. Вот. И мем ӧддьӧн любӧ нійӧ сьывны. И протяжнӧй, различнӧй жанррез. Бӧръя кадӧ кӧкъямысгодник коллективӧн веськӧтлӧ Коми округын уналӧ тӧдса отирлӧн творчество серти вына специалист Валентина Денисенко. Сы киподувтын «Бичир» петіс аслас исполнительнӧй искусстволӧн виль уровень вылӧ. Кекурскӧй ансамбль тӧдӧны да радейтӧны Парма мулӧн быд пельӧсокӧн. Кутшӧм ме цель сувтӧті аслым, ме быдӧс добилась. Ми народнӧйӧсь, ме нійӧ кери. Звание народный. И ми уже самый высший награда босьтім на международном конкурсе Гран-при. 2008 годӧ ансамбльлы сетісӧ заслуженнӧй звание народнӧй. Коллективлӧн пондӧтчис ыджыд гастрольнӧй деятельность. Эта кадӧ кекурскӧй бабушкаэз да инькаэз вӧлісӧ фестиваллез вылын Россиялӧн уна регионнэзын. А эта годлӧн тулысӧ Санкт-Петербургын «Малахитовая шкатулка» нима фестиваль вылын нылысь творчество донтісӧ медвылына. Ӧтік вӧй пызан вас сувайс самӧй ыджыд, но мися, кин вӧй кӧ Гран-при шыдас. Эг думайтӧ, что сійӧ миян вӧситасӧ. Коми-пермяцкӧй культура да искусство зорӧтӧм, отирлӧн творчествоӧ пуктӧм пай понда коллектив не ӧтпырысь вӧлі наградитӧм быдкодь грамотаэзӧн да дипломмезӧн. Но медыджыд козин да признаннё коллективлы лоис Кекурын строитӧм этнокультурнӧй центр. Творческӧй концерттэз керны, творческӧй встречаэз мӧдік коллективвезкӧд. Вот чтобы вот нія аддзывисӧ, кыдз мӧддэз готовитчӧны вот концертӧ. И мый сьывӧны, кутшӧм репертуар, кыдз нія этӧ ветӧны, и ми бы мыччаем тоже. Вот это ӧддьӧн интересно, обогащает всё-таки миян весь творчествосӧ. Этнокультурнӧй центр уджалӧ ни. Неделя вылын кыкись татӧн мунӧны репетицияэз «Бичир» нима народнӧй фольклорнӧй ансамбльлӧн. А орччӧн ныкӧт концерттэз вылын ни челядёклӧн «Бичирок» нима коллектив. Поколениеэзлӧн преемственность эшӧ ӧтпырысь мыччалӧ, мый коми отирлӧн творчество дыр пондӧтӧ ассьыс кузь да гажа олан. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.